No the, no the. Memory card ra nai lu de ten the lei nung full full rong na nu mak khe na. Tu pat ta the. Gay mei ngai mei ngai sui na ngai ni tu mei mei aram mei tuang akai khum ngai hei mei hei sumung mei mei hei kana kang lu mei guay tini na akai council na thur na TRC headquarters na thur na sang thur lu na thon ku mei ta ko tung the. Tengai hei atau pan ko tho kagan kha ko tho tengai hei ngai sui na akai Zeliangrongmei, Ruangmei khatni Kabuimei, akai kachap tatmei, hei hei, akai hei, bu pum sa nuh the, tingkum khou bu, nai bu nai nuh pum khou hei, ngai hei, kumna, lu, ngai bu tuang the, bu pum ngai sa nuh the, bu nai na ngai mak khe, kummei cho di lu bu pum ngai sa lou tuang the, tiki thu, kaganv kaganv thei layna, atau hei, tengai samei, kumna kana, changdan ngai sa bammei, dungzau ngai sa bammei, hei nunc na thu, gay thu swna khe. Tiki, kabam kasa khou thu, tengai khou thu, kumna ngai na bammei ni nai. Kumna, tingsang bam khou, tingkum kanei hu khou, aram chini khou nina, ngai bam tuang e tiki, kanu guay hei, amei hei, lam kha sw mak khe mei hei nina, akai, ngaimei hei, ngai ta la khou tu kanu, ding kai lou the tu e, sa e. Na ten ngaimei hei, mei katuang kaba hei, kumna la le ti ten ngaimei hei, mei hei kum sw za le. Akai hei, kabu kanei patna, akai, napbi hei, duang khou lou padikna, tamu, nu pat the, san ka mu the. Tuna ganv nunc khang chu kai lu tu nunc na. Kai, tuna ganv, kai la kum tatna kanu na sam hei kakhana. Hei hei ten sau. Akai duizi ten, ani thau ten, kumna sw, kumna tu zang. Lu lat swna, kai tuang, kumna sw e. Kumna, hei tei sw kani tei ganv khang sw khou bammei khang, ganv khang tan nunc lena, theilou tung ngau thu tatna, sw rai zau rai tatna, khak khou zan thu tatna, kanu rui phungc gangmei, akai tha zan, hei tei suang tu tana, tuna, ai lu khang chu, lu chu khou, hei tei suang la tana, kumna tingin chang, hei tei, tuna, lu khiamna kum sw khwan ni sa e. Kumna mei hei sw makmei hu khou, khang chu khou kanu rui ten hei, kasiam tana luizi te la thau te le, phungc gam gam khang chu khou e. Khang chu khou bammei, kampi gandai, khangbuan, khangbuan nunc lena khangbuan gandai tana. Tingkauh Ravguangc zanc khou, 2000 thau nunc kara khou, kamei ta thuanc kiuna, kaganv kathuina khou kamei rui na, kailuang kuang bammei, tuna ganv, khatni, pui sai nunc, na sam na ra, chabuan chana, guay khang e, hei hei, kasu kanu makmei, ragaymei ri gaymei kailuang, dai thau sang thaumei kailuang, neihla zang gaymei kailuang, tugan zang gam makmei kailuang, swbam du khang kan, tingkauh Ravguangc khou, na paan za paan kai lena, kumna hei, ngai tuang e, kumna gandai nunc lou, kumna dinclou e. Kumna tau thu mei hei, akai hei, zang khou thu, ngai bam ta how mak khe. Tiki arammei, ching pek nang thu, Assam Cachar Valley na thu, sa ngai bam nai nai bam ta le. Kumna mei hei ngaimei hei, kazam kaba thu, kathu kaba thu hei the lu lat swna, kumna ngai tuang the mei ha. Kumna atau ganv khou thu, hei akai tuang mei khou, than numei khat thu, mei kamei lu ning khou nai nu e. Mei hei atau ganv khou thu, hei kummei ngaimei, khum ngai swmei hei, mei hei, hei, kaganv, meic sangmei daihmei chak pat khang ruina, sang thau dai thau khang ruina, khianmei zuk thena, heikumhmei ngaymei hei, ngai mak sina kumna, hei hei, lat pat ganv tei gay tuang the ta sa bammei ni, ning bammei ni na kumna nai thu nai bam tip the, nai bam tan thu hei kasa ngai mak thu bam kum the. Tiki mei hei, sa bammei tiki, kandih nang lu bammei taw hei, dai thau na bammei, kandih, khatni, dai thau na bammei, khatni, dai bammei, dai thau bammei kai, kandih nunc, khatni jati nunc guay hei, jati khat swna, meic rui chakhwang champou swmei, meic rui kum karik thaymei, meic rui ping roumei, heikummei jati khat sang thau dai thaumei jati khat swmei sai de tho. Jati khat zam thu kalat nai ni tuang e. Kalu nai ni nai e. Jati khat sw ta kalam nai ni tuang e. Jati khat sw thu kakhum kangai nai ni tuang e. Jati khat sw thu karavchap nai ni tuang e. Jati khat sw thu katuang kachap karik nai ni tuang e. Ravchap ravrik nai ni tuang e. Katuang culture nai ni tuang e. Hei hei meic guayna hei, hei hei, sa bammei guayna hei mei hei, perform swmei tu tho, taanvmei tu tho, hei hei, akai tuang culture ni hei, akai hei, zan kha pak khe. Kumna, akai tuang sa, nang khe, nang khe kai puni the. Heikumna culture hei ma ni hei tu tho. Akai tuang lam lu, khum ngai, lu lat, akai kathau karang swmei, ravchap ravrik, hei kaguayna mak kammei, man kai sai tu tho. Akai tuang identity hei, mei hei, man kai puni the. Akai tuang identity hei man kai sai tu tho. Akai jati hei, man puni the. Akai athuanna, ai Zeliangrongmei the. Ai Zeliangrongmei Nagamei, ai Kabuimei Nagamei the, ai Ruangmei Nagamei the twmei hei dinc si puni the. Asei khou gang bammei, pui sai nunc pu bammei, pheyban pak pou pu bammei, Rangdin, Pheina, Pheyngau, Liangmei, hei khou bammei, pheyban nunc guay, pun dai khou, katan nunc lei bammei, hei kaguayna mei kammei, mei rui na, publicity sw tuang kagay, kage mak khe. Paper khou ni lou tuang kage mak khe. Media khou ni publish sw tuang mak khe. Mei rui thay how e. O, meic rammei hei Zeliangrongmei guay the nunc nai. Zeliangrongmei zatimei the. Hei Kabuimei the, hei Ruangmei the twna hei kum dinc bam tuang the. Hamei tu kumna asei akai zam ngai hei. Ngai bammei rui na, akai zam identity the. Akai tuang sense of belongingness hei rui phungc bam tuang the. Akai tu dinc bam tuang the. Kandih nam lung bammei guay rui na, mei hei akai ke zauc thay zauc how bammei, akai ke tai sa mak mei hei, lagan nuh bammei pat khat le samei hei, asei, kadaw chamei tin ngai tuang kadaw chamei khou gang bammei, mei mathiumei guay khou ai rui na, appeal sw ni tui tuang the, mei nuh rou gay mak khe, culture akai zam mei hei pi man nuh mak ge, akai zam khum ngai hei, mei hei man nuh mak ge samei, khum ngai man ni thu, hei hei akai zam cha mak peyna gang puni the. Khum ngai sw mak rui na, adi zam gay cho samei mei, kasingmei phungc bam tu mak khe, ngaimei sin de the, khum ngai swmei, kumna asei tin ngai swmei ni, mei rui gaymei adi kam phungc bam bo sam nang khou leimei phey zauc khou, asei khou e tin ngai, kalum gay khou headquarters, Zeliangrong khou, khum ngai tin ngai sw ni the, sa tu ya khou, khou e, twna kumna, mei puimei sai, kan sw kan dai, nunc galau nunc khou na samna ra, chabon chana hoi, twna gay, mei guayna gang pru bammei, unity khat phungc bam bammei hei, mei ngai rui phungc bam tuang the. Kumna mei ngai sw tuang the. Kumna akai tuang culture hei preserve ni tu thu, akai mei man kai tu thu, akai jati man puni the. Kummei zam tu preserve swmei sa tu thu, nang perform swmei ta tuang. Na tuang culture tei nang preserve swna, nang promote swna, hei tei nang practice swmei ta tuang. Hei tei practice swmei thu man puni the. Ai alat sa mak khe, ai alu san mak khe, ai alam lam mak khe, ai achap tat mak khe, ai azam puipu pu peyna thidaw tat bammei achap kare guay kam de, taanv na pheyban, pheyban pu mak khe, azam puan rai sw mak khe, tu ta sw mak khe tu, man puni thena ai thau sw samei kung mei rui thay mak puni the. Heikummei zam rui na, mei kare nai e sa zam rui na, TRC council khou bammei, member, chakhwang swmei, mei sw kan dai guay rui na, taanv khou kapi kaga sw bammei nunc guay rui na, hei hei, mei hei revive sw mak ge, mei hei kahow thau mak ge, kumna lei riangmei swna, headquarter khou, hei khou kahow thau rei rou kho, twna hei kumna, ding kei rou na sei nai bam tuang the. Kumna katuang mei gaymei tabui chu tiki, hei asei ngai bammei hei, akai sw bammei, ganv ngai khou kahowna, dongzau bu, dongzau ngai khou hei, ngai lu the. Mathang, mathang, mathang nai the. Ai sa manimei guayna thay bam the. Kumna mei sw bammei kammei, akai ta patlou tuangmei, akai zam pu pou nunc, theidaw akai zam ancestors nunc sa ta di, Kasu kandai nunc na kanu rui na kumna talou de rou dum ta kai le, lay bian de na kai le sw na, asei nganvna akai tuang hei preserve swna akai hei bam tuang e. Hamei tuang ta asei akai le swroumei sai di tho. Tau hei thau bammei young generation, future generation nunc, alau nunc thau damei nunc na kanu tu thay mak puni the, kanu mei sw mak puni the. Thay mak swmei ti thu hei maan puni the. Maan ni ti thu identity hei maan puni the. Ai tabui zat cho, ai Ruangmei zat le, ai kabuimei zat le samei kung puni the. Kummei zat khou hei sw mak puni the, mei na kana khou pey nai tuang the. Kumna mei English khou sa e, passing down traditions ta sa the. Festival are, akai tu sa ta hei, primary way of cultures to share their history, their belief, their customs with younger generation ta sa tuang the. Kumna mei ni tabui ka ti bo sa ma no, sense of belongingness hei hei ti tuang the. Kumna ke Khum 10,000, Nunchunglung Repmei Kesamthong 10,000, Tuna Puilu Phapmei Namthalang 10,000, Dikhol Marakmei Chingmeirong 5,000, Pokhilung Hiangthang 5,000, Lunggai Phun Mugualmei Mizurkhun 5,000, Gaithaungam Ragairong 5. Lu solai ma ka solai rou tu jim rou. Tin kathuangmei ngai twna ni kumna ganv sw gandai nunc lana kumna saromei pey nai e. Kumna tuna gana nunc lana napsamei kakha ra ki kumna mei zausun ta rui na mei ti sau rui kumna ngai bammei ni kumna nai bam e twmei tei kapri tei kumna nai bammei the kumna asei pansawmei lu hei participate sw rou namei hei kakhulong zam. Oi, oi, oi. Makam tuang khou tuna dai ma. sw duanglou na. Khou na, khou na, makhan na lou, ten ka tiau. Best friend kanei. How ma. Hei pui e, tu khang na di de, ta na ta tu hei pui e. tan nu, sau tan nu, sau tan nu. Sau tan nu. Sau tan nu, sau tan nu, sau tan nu. Microphone now.